Jotona lamsuko langmani kok YouTube channel nai tongai rongo. Tini baike saltam kai tongkha Koktripura channel lo video update rojaya. Aboni bage baksa lokorone khawa wana mung kopolong. Saltam kai tongkha tini baike Koktripura channel lo video bo nukliya Jorani kok panda bo nukliya Tamo kha Koktripura channel hanai kabama lokorong no wana lajak. Phaje henke sing tini no video ni bising te samalayana Koktripura channel Tamo kha borok problem kha Hengke norok samana musengke tinin abitona pulane simi pachak jora nai tongdi. Koktripura channel hengke duta tongo kaisa hengke Koktripura news channel tai kaisa hengke Koktripura exclusive channel. Koktripura channel hengke 2,98,000 Koktripura exclusive channel hengke 3,86,000. Koktripura news channel wano norok salburma Jorani kok panda nai tongmani. Pia tini baike saltam kai tongkha o channel video upload khaijakha. Pia belanya wana janai kok tangi henke Koktripura news channel sonibani asungni tinda jorabo Koktripura news channel hack khaijakha. Belanya kha khamjanai kok wana janai kok. Channel ni logo bo tabo krikha. Pia ta kaisa channel tongo Koktripura exclusive channel hanai o channel ni bising tino norok tabo news Jorani kok pandarok nogi manchinai. Kenro Koktripura exclusive channel no thangai subscribe khaji Jephuru video update do Afru manani bagwi tai ang channel link description bo read nai tharo Koktripura ni channel ni log rok tangai kari kha tai video rok sar tangai upload rok asu khaijakli asa abo tamu sasena yobo kapal hamini kok tamu himba obo hai YouTube channel obo Koktripura ni to belai kini kat YouTube channel to mune kintu samai shonibar ni horo ayuk inta jorao asumsa hack khlai khiuka mane ui password onyo dai khiuka ta ke aboni bagai chung problem khlai kha chiniaro prai 2,98,000 subscriber lokorok hamjagi chungno chini Koktripura na hamjagi nainai tongmani boro abo aronu glakha gai abo belai hamai sawi tongmane nokhe tongmai abo hairok tongmai nya mo belai khina dukho nang hoborok mane tini rogo abo haire koktuma khanawe ke tabuk tamkhe chung tam khajinai chung bo channel koto ti tongma ba alaga lama maromo ke tai kaisa Koktripura o je chini hack mane abo ke Koktripura news yo ke tabuk lukurokno ang kobokno musung konya mane ma koi tongo je Koktripura exclusive ni singka hingkai tabuk sini tabuk je tongmani program rok Jorani kok mini news halbrumi kok marok nai man bani telo korok henke tinin o bidono kapangku porongon share kharadi tangai henke je saimana no saimana bagwi tai channel katalangi tonga subscribe kharadi hambai.